Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adoror Rohingya báin ókkol? Alhamdulillah, Allah pak Rabbul Alamine añáre bála raikké, Allar bentahá cúkuriya. Yárbaade fura Bangladecór sórkaror, focáconor ar añára Rohingya ekthibis báin ókkol zedún koumor meénnot gorér, koumolla ham gorédde báin ókkol asé, beggúnoré, beggúnor cúkuriya. Ziín néki Arakan Rohingya Salvation Army 11 tarikór mazé becá-becí Mok terrorist ókkolóre maronor dara becá-becí Mok ókkol endilla dáiyoré kissú Mok Bangladecór geramor sáidor mazé endilla Sammáfarar ikká góille goi, yárbaade kissú Mok endilla uggúa Tonsinga dóra foijjé dé onorá zano. Yárbaade zaiyóre hodún Mok Sammáfara góille goi dé endilla Mok íin honó sórkare tuwai nófa, ítara tuwai nófa dé kiyólla hoilé Mok Sammá hodún bicí uzu, ítara ki goré? Ítara bicí yunaiti gorí táke, ekzonoré ekzone dahái nodé. Ótolla bóliyoré ítara dóra noforé, kintu 200-300 foijjonto Mok Bangladecót aái zaibólla, Bangladecór BGBr fokkóttu endilla zana zanir mazé zasai goijjé dé faiyé. Adoror báiyain, añárar ziín néki Mok terrorist asé, Mok bagi, hár zaga duniyair bo zagattú aáiyoré Rohingya ókkol neelai diyóre nizor wotónottú Bormár militeri sórkare zulúm goijjíl dé fúañti Mok terrorist ókkol tákonor baade aziya aite aite 2024 foijjonto aáiyoré 2024or mazé héndilla cót cót Rohingya ókkolóre mari dóri baade, zulúm eskar, ref eskar gorí baade, jenosaid gorónor baade, 2025 salor mazé aáiyoré yó endilla becá-becí Rohingya ókkolóre 617 bar mari baade, aziya aró elan gorí diyé dé, tuáñra zikká faró ikká zoogói, becá-becí maramari óibo eén hoiyóre bicí Rohingya ókkol duñrai diyé dé asé. Éçe bútottu 100, 200, ankorib 200 háñsa-háñsi Rohingya ókkol Bangladecór kempór mazé aáigiyé goi dé éilla yó zana asé, onorá beggúne zano. Endilla goríyoré Moge taúde e haiya goríyoré nizor añárar Arkanoré Mogor Rekain nengem banaibólla bóliyoré céctha de fikír goijjé dé, onorá becá-becí añáttu aró zano. Tóile aziya endilla Mok ókkol iínoré zehón Miyolaingor hókumote uoror laine, háwair laine maronor dara endilla Bormár bútore hoekkán cóoror mazé maijjé, thaunor mazé, treinor mazé maijjé, maronor baade e Arkanor mazé maribár alamot kessú maredde endilla, endilla hálot loiyóre Mok ókkole ikká aái zaibólla saádde zagar mazé yó Arakan Rohingya Salvation Armyr Rohingya Freedom Fighter ókkol aró oinno oinno tonzim ókkolor lorasora ekthibiti dehónor dara ítara bohi bohor mazé, boi bohor mazé, dhoror mazé asé. Ítara ehón ki goríbo, ítara nize nize nófar. Ehón ítarar Mogor duiyán dhoror mazé táki giyé goi. Ekkán dhor óilde Arakan Rohingya Salvation Armyttú ítara arí nofaribó, dui nombóror mazé ítarar Mogoré Moge ezzon loi ezzon dáizar goi dé, dáiboilla propaganda gorédde, ezzon loi ezzon fuçafuçi gorédde, éilla éilla hálot ítarattú guzorér. Arekkán onoráre ador báiyain bídiyo dehá zaibou dé, ítara ítara nobonedde, Bormár koum eriya ódde. Éilla ekkán bídiyo onoráre diya zaibou. Onoráre arekkán ziyán néki Mogor maiyafuain ókkole Musólmanor Rohingya maa bóinain ókkolóre baal dhakiyóre ettefakor mazé, yunaitir mazé asé hoiyóre ziín néki hána hábar, endilla nasta wagaira der. Hóde tuáñra háileyó faribá, loizaileyó faribá, kissú der. Endilla goríyoré ekkán bídiyo onorá dekíba, aññí onoráre eçé diyum, fúnaiyum. Toi yárbaade zaiyóre ziín néki Bormár Arkanor mazé ziín néki Arakan Rohingya Salvation Armyye endilla maronor dara Mok ókkol thal boni giyé goi, thal thal ói giyé goi, gáil ói giyé goi, gáil óiye dé iín morattú aró bicí. Íte honó ham nái dé óile íte morattú aró bicí. Iínoré ítara noto cíkar gorí nofaré. Ítara weng keng goijjé, accept goijjé. Ziín néki Mog bagir midiya asé, Mog bagi asé, ítara weng keng goijjé. Te yárbaade onoráre ekkán Arkanor Ruáingga musólman ókkolór ziyán néki hóbor hoiyúm hoiyí, aziya añára fottí ekkán hotár mazé onoráre yían zanai dir, zibá néki Rune Seleng asé, ibáye ziyán Malaysia, Kuala Lumpur asé, eçé kessú báiyaindór lóiyoré mulakat óiyoré, ítara milizuli ham goríbou hoóiyoré, kessú éndilla blok ókkol gorédde asé kessú báiyaindór fúañti. Toi yárbaade Ruáingga kempór mazé ziín néki lidar basábasi asé, iín afatoto asé. Toi onoráre yián aros gorá zadde, Ruáingga maa bóin, baf báiyain, bái borador zedún asó, onorá ze ziyót asó yór mazé sefthi sóiyi sálamote asó, tákiba. Onoráre ziín néki éndilla nizor fuain cúaindór elómor babute ekkán ziyán néki onorá hoitó sóor hoór, onoráre añára maná gorír, añára duniyairé aros goijjúm, añárár fuain cúaindór foráleká bondó óigiyoi, añárár fuain cúain keén óibou dé, eén hoóiyoré ziín néki onorá endilla añáráre hoiyó, rikuwés goijjó, tóile añára iín onoráre cántona didé kiyán hoilé, Yunisefe zikká goré, zeilla goré, éilla mazé añáráttu táka foribóu kiyán hoilé, becá-becí añárár murubbi ókkolé hoódde, ehón Bangladecór mazé andolon gorér, maramari, goto haliya héndilla Kudekor biskit de ítarar lóiyoré hámla, héndilla kessú mastor báiyaindór bazu tazu fáça, maiyafuain, añára medham ókkol oiggiyan óiye dé éilla dékki. Ar kessú Kudekor siniyar héndilla menejar ekzonor matá tatá fáça taça éilla yó keén keén ín, ítara zane, kintu sóbir mazé éilla dehá giyé. Tóile añára nizor wotón ziyán asé yíanor mazé zaiyóre ki goijjúm dé? Foráleká goráibolla, goríbolla añárar fuain cúaindór sinta báfona goijjúm. Ze zeddúr fare eddúr añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó, zedún néki freedom fighter ókkol ar zendilla tonzim ókkol asé, iínor ham gorédde activity saiyóre ítararé mani ki onorá gaid goríba bóli, ítararé buz diba bóli, ítarar lói mulakat óiba bóli, ítarar lói mocuwara goríba bóli. Arkanor mazé milizuli ham gorér ya nogorér ya, ziín néki ham gorér nogorér, ziín añára eçé ettóttu dhuáñr lói fori táikki, iínottú ítararé ki modot gorá foribóu hoódde óile zubane fare, hotáye fare, thiañye fare, sóile fare, ze honó kessú lóiyoré modot códot añáráttu hámaká gorá foribóu. Hár ottór mazé arekkán ziyán néki Arakan Rohingya Salvation Armyr Abu Ammar Jununi Hafezullah zibáye Arkanor mazé hóraf óile hóraf, gom óile gom, jihad hoóde yían ki ziníc, ostoro dóra hoóde ki ziníc cíkaiye, ibálla fottí nomásor mazé dua gorá foribóu. Ar zibá néki ehón Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá Cék Burhán sáheb, tañí ibáyó meénnot gorí zar, Islamik endilla cíka cíki zedún asé, iínor torbiya wagaira der, zedún zikká zeilla gorá foré éilla, toóu onoráttu yían buzá foribóu dé. Añárar Abu Ammar Jununi sáheb tañí sára yó itará solai loi zargói, Allah dile cúndor gorí solai loi zar. Toi sármettú solai loi zaibólla cúndor gorí onoráttu ze ziyót asó, ziíne néki endilla ham yíanoré hoóñri dóijjila, hoóñri dóri baade abar edi féilló dé báiyain ókkol, onoráre fottí ekzonoré aros gorá zadde, Arakan Rohingya Salvation Armyr mazé becá-becí manúic ókkol endilla zorurot óiye. Toi ar oinno oinno tonzimor zorurot oboicco óibou, hámaká óibou. Toi beggúne zodi añára united sára zodi ehón e ham yían nogorí dóile, Rohingya kempot asó dé báiyaindóre hotá yían aros gorá zar. Toi ar ziín néki bidecór mazé báiyain ókkol asó, onorá ze zeddúr fare eddúr kucíc goródde, meénnot goródde dekír, endilla muúntu yó modot gorí zaibólla hoiyóre, sapót gorí zaibólla hoiyóre, bol dibolla hoiyóre, kiyá boóñl kéla de eçé, beggúne kéla de noó, 11 zone kéla de, ar gíne saá de. Sóiya ókkolóttu hé inti dór, untú mar, inti dór, éilla gor, éilla gor, éilla hoi hoówa foré. Tóile iíno añáráttu yó eçé yó ham iínor mazé éilla gor óiya oboicco lage, lagibóu. Onorá fottí